Kau pernah dengar mesin cuci menangis? Aku dengar malam itu, jam 12:05. Awalnya cuma suara pelan, kayak bayi yang baru belajar napas. Aku mendekat, nempelin telinga ke bodinya yang berkarat. Dari dalamnya ada isak, lirih tapi jelas. Kupikir cuma pipa bocor. Sampai kubuka pintunya, bau anyir langsung nyengat. Pakaian di dalamnya berputar sendiri. Tanganku gemetar. Suaranya makin kenceng, kayak minta dikeluarkan. Besoknya tetangga cerita, mesin itu bekas panti bayi. Katanya dulu ada bayi yang hilang. Aku cuma diam. Karena malam itu, aku dengar lagi suara lirih memanggil pelan, "Mama."